Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi bersua di dalam majlis ilmu yang akan kita isi pada pagi ini dengan satu topik yang cukup bagus, yaitu berfikirlah secara positif. Berdasarkan kitab 30 kunci kebahagiaan. Berfikirlah secara positif. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, orang yang bijak, mudah-mudahan kita termasuk orang yang bijak, panjang akal, pintar. Orang yang bijak mampu merubah kerugian kepada keberuntungan. Sedangkan orang yang jahil pula sebaliknya. Dia mampu menambah dari satu musibah menjadi 2-3 musibah yang lain. Itu bezanya. Apa maksudnya Pak Ustaz? Orang yang bijak mampu merubah kerugian kepada keberuntungan. Ustaz buat contoh mudah yang semua kita sudah tahu. Syarat utama masuk syurga Allah untuk menjadi orang yang beruntung, syaratnya tauhid. Syaratnya tauhid. La ilaha illallah. Dalam hidupnya mesti mentauhidkan Allah, beribadat hanya pada Allah. Itu cara untuk mendapat keberuntungan di akhirat. Sedangkan orang yang jahil pula berbuat sebaliknya. Kita bacakan bermacam-macam hujah dan dalil. Antara lain, afdalul zikri la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir adalah la ilaha illallah. La ilaha illallah miftahul jannah. La ilaha illallah itu kunci syurga.
Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang terakhir sekali ucapannya menjelang matinya la ilaha illallah, dia masuk syurga. Tapi puak yang jahil kata tidak. Yang lebih afdal daripada la ilaha illallah adalah Allah, Allah, Allah. Malah yang lebih afdal daripada la ilaha illallah, daripada Allah, Allah adalah hu, hu, hu. Begitu pandangan orang-orang tarikat. Mereka sebenarnya jahil. Nabi tak pernah sebut afdalul zikri Allah, Allah, Allah. Nabi tak pernah sebut afdalul zikri ho, ho, ho. Yang Nabi sebut afdalul zikri la ilaha illallah secara lengkap. Sebab la ilaha illallah ada dua rukun. Pertama, nafi, la ilaha. Yang kedua, isbat, illallah. Tetapi orang yang jahil, mereka berbuat syirik. Jahil lah itu. Apa sebab? Syirik dapat menghancurkan semua amalan. Kita bacakan dalil. Ayat 65 dari surat Az-Zumar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu dan di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Orang yang bijak, bila beribadat mereka, pastikan ibadat mereka itu ada dalilnya, ada panduannya, ittiba Rasul. Itu orang bijak. Orang jahil pula tidak. Dia lebih ta'assub dan fanatik pada tuan gurunya. Walaupun ianya bercanggah dengan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam mana tak dikatakan jahil? Rasul yang sebut, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, kata Nabi, amalnya ditolak. Ni di antara contoh. Orang bijak mampu merubah kerugian kepada keberuntungan. Orang jahil sebaliknya. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, kalau kita merasa dulunya kita jahil, kurang banyak ilmu agama, dalam akidah kita tidak mantapkan, murnikan tauhid kita, masih lagi kebomo, masih lagi percaya ramalan, dukun, ini dan itu, mempercayai setengah-setengah angka itu membawa sial. Kita tahu itu adalah boleh membawa kerugian. Nah, sekarang ada majlis seperti ini, memberi panduan secara jelas, lengkap dengan dalil-dalilnya. Lalu kita join. Mudah-mudahan bapa-bapa dan ibu-ibu termasuk orang yang bijak. Itu sebabnya begitu banyak respon semalam ketika Ustaz katakan, Ustaz akan insya-Allah kekalkan kuliah online, bukan offline,
bukan pergi ke tempat-tempat tertentu untuk memberi kuliah ilmu yang bermanfaat, sebab dengan umur seperti ini kita terasa agak cepat letih bila bepergian, apalagi seperti dulu satu-satu hari sampai pergi 4 tempat, 3 tempat sehari. Dulu bolehlah, tapi sekarang pergi satu tempat pun sudah letih baliknya. Tapi secara online, insya-Allah tidaklah begitu meletihkan, dan selain itu juga jangkauan dakwah lebih luas. Syukur alhamdulillah banyak respon. Boleh dikatakan 100% memberi respons. Kami sangat setuju Pak Ustaz, kami tinggal jauh di Seremban, kami tinggal jauh di Johor Bahru, kami tinggal jauh di Sabah, kami tinggal jauh di Indonesia, kami tinggal jauh di Singapura, kami tinggal jauh di Sarawak. Tak dapatlah kami ikut kalau tidak secara maya atau online. Alhamdulillah. Dengan izin Allah kita akan kekalkan semampu yang boleh ceramah online. Orang bijak macam itu. Mereka senantiasa tambah ilmu yang bermanfaat. Terutama sekali ilmu akidah. Sama ada membina ilmu akidahnya dengan subjek akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, sama ada dengan subjek Al-Asma'ul Husna, sama ada dengan subjek tafsir Al-Quran, semuanya menghala ke arah perbaikan atau pemurnian akidah. Syarat pertama. Jangan lupa esok setelah kita menamatkan 19 atau 20 siri hakikat 2 kalimah syahadat, esok kita akan mula insya-Allah esok kita akan mula dengan nama Allah. Allah. Baru berikutnya Ar-Rabb. Baru berikutnya Ar-Rahman. Untuk kuliah subuh esok pagi. Jangan lupa ikut. Itu ilmu yang paling bermanfaat. Sebagaimana kata-kata Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatullah. Awal agama adalah mengenal Allah. Baik, kita teruskan. Sementara orang-orang yang jahil pula, mereka berfikir sebaliknya. Malah dia mampu menambah dari satu musibah ke musibah berikutnya. Sudahlah akidahnya tidak mantap, banyak buat syirik, syirik besar, syirik kecil. Ditambah pula musibah yang lain, banyak buat bid'ah. Dalam beramal tidak ikut sunnah Nabi. Beramal suka-suka hati. Itu namanya dia telah menambah dari satu musibah ke musibah berikut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah diusir dari Mekah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah diusir dari Mekah menuju ke Madinah. Tapi ingat, akhirnya beliau berjaya mendirikan daulah Islamiyah
negara Islam, Madinah. Bermula daripada diusir saja. Hendaklah selalu berfikiran positif. Tahun 80, 83, 85 dulu Ustaz dituduh dengan bermacam-macam tuduhan. Pembawa ajaran sesatlah, songsanglah. Ustaz tidak give up. Ustaz mula menulis nota lengkap dengan dalil-dalilnya Quran dan Sunnah apa yang Ustaz perkatakan. Sama ada tentang akidah atau ibadah. Ustaz buat nota-nota tafsir. Ustaz buat nota-nota akidah. Ustaz buat nota-nota tentang hadis. Setelah berselang 40 tahun kemudian, Ustaz telah memiliki lebih kurang 50 buku tentang agama. Kalaulah dulu begitu dia halang berdakwah, kita langsung give up, serik, merajuk, putus asa. Istilah orang Malaysia hari ini, habuk pun tara. Istilah Sami Belu, habuk pun tara. Tak ada apa-apa. Ustaz bila bercakap begini, bukan bermaksud tidak membangga-banggakan diri. Wal'ayazubillah. Allah Maha tahu. Tapi dalam agama, seorang guru dibenarkan untuk memberi contoh apa yang dia telah lakukan kepada murid-muridnya. Mudah-mudahan dapat dicontohi. Ustaz bukanlah pendakwah terbaik. Tak. Tetapi Ustaz senantiasa berusaha sesuai dengan profesional Ustaz, sesuai dengan kerjaya Ustaz, sesuai dengan kemampuan dan skill Ustaz. Ustaz usahakan untuk menyampaikan secara profesional. Profesional dalam berdakwah, dalam masalah agama, cakap satu-satu masalah, bawa dalil Quran Sunnah. Bawa satu-satu masalah, bawa dalil, hujjah, argumen Quran dan Sunnah. Itu baru profesional. So, cakap-cakap kosong saja, apa bezanya dengan penjual obat di coket? Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah yuhibbu man amila amalan ayyutqina." Hadis sahih. Sesungguhnya Allah sangat cinta kepada orang yang apabila melakukan satu-satu pekerjaan, dia buat secara profesional. Ayyutqina. Yutqina ini dari kata tekun. Tekun bahasa Melayu diambil dari perkataan bahasa Arab. Itqan. Tekun. Ayyutqin. Oleh ulama atau pendakwah di Indonesia, tekun ini diartikan dengan profesional. Allah suka seseorang yang apabila buat satu-satu kerja, dia buat dengan cara yang profesional. Bagi Ustaz, kerjaya Ustaz dakwah ilallah. Dakwah kepada ajaran Islam yang sebenar. Ustaz pastikan setiap apa yang Ustaz kata, Ustaz sertakan dalil.
Sila perhatikan semua buku yang Ustaz tulis. Cakap bawa ayat Quran, cakap bawa hadis Nabi. Lengkap dengan derjatnya sekali. Supaya orang awam tidak terkeliru. Ustaz ulang sekali lagi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah diusir dari kota Makkah. Tetapi sesampai di Madinah, beliau dapat membina Daulah Islamiyah, kerajaan Islam. Allahu Akbar. Dalam masa yang singkat. Dalam 10 tahun saja. Sebuah kerajaan yang tidak mungkin dapat dilupakan oleh sejarah selama-lamanya. Sejarah tak dapat menafikan wujudnya negara Islam Madinah. Itu sebabnya kota Madinah dipanggil dengan Al-Madinatul Munawwarah. Kalau Makkah Al-Mukarramah, Makkah yang mulia. Madinah Al-Munawwarah dari kata nur. Dari kota itulah memancarnya cahaya ke seluruh dunia. Islam itu bermula dari situ. Di situlah munculnya negara Islam. Itu sebabnya mengapa Universiti Islam Al-Jami'ah Al-Islamiyah berada di Madinah. Yang dibina oleh Raja Faisal rahimahullah. Dibiayai seluruh student segala bangsa. Ketika Ustaz belajar di Madinah sampai tahun 72, sampai di Madinah, sudah ada 83. 83 negara. Wakil 83 negara. Itu 50 tahun yang lalu. Sekarang entah berapa ratus negara belajar di sana. Dan setelah belajar di sana, Arab Saudi offer lagi mau bekerja dengan kami untuk kami kirim ke mana-mana negara yang memerlukan pendakwah. Akhirnya dikirimlah Abdullah Yassin ke Malaysia. Jamiah Islamiyah, Islamic University Madinah, Al-Munawwarah, diharapkan student-student dari Madinah dapat mengembangkan cahaya Islam ke seluruh dunia. Yes, itu rahasia. Jemaah perlu paham hakikat ini. Tapi justru lulusan-lulusan Madinah lah dikatakan penyebar ajaran sesat, Wahabi dan lain-lain. Gunakan otak sikit. Kita justru mengkritik mana-mana penyampai-penyampai ajaran Islam tanpa dalil. Ada unsur khurafat, ada unsur syirik, ada unsur bid'ah. Kita pula dikatakan sebagai nilai sendirilah. Jadilah orang bijak sikit. Sebab ciri-ciri orang bijak, show me the proof. Sepatutnya macam itu. Bila ada proof, bila ada bukti, bila ada dalil, sami'na wa ata'na. Jarang-jarang Ustaz sebut rahasia ini. Tapi karena ada kaitannya dengan topik. Orang yang berfikiran positif
dia akan beruntung. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, kita termasuk ke dalam golongan orang yang senantiasa berfikiran positif. Cuma yang kita tidak mau, ada positif yang tak mau. Positif COVID-19. Yes. Yes. Kalau boleh kita dijauhi daripada positif COVID-19. Mudah-mudahan kita dilindungi dan selamat daripada COVID-19. Saudara mara kita, anak-anak kita, pasangan kita, ibu bapa kita yang dijangkiti COVID-19 dan positif, kita doa mudah-mudahan mereka diberi oleh Allah kesembuhan. Imam Ahmad Ibnu Hanbal dipenjara dan disiksa. Akhirnya beliau menjadi seorang pemimpin sunnah yang masyhur. Imam Ahmad Ibnu Hanbal, Hambali, yang membuat satu mazhab namanya mazhab Hambali. Orang itu pernah dipenjara. Ini nama yang cukup sensitif bagi orang Nusantara. Imam Ibnu Taimiyah juga pernah dipenjara. Tapi begitu keluar dari penjara, lalu tersebar luas ilmunya ke serata dunia. Ratusan buku yang beliau karang. Tetapi beliau selalu dikatakan sesat, songsang. Yang mengatakan sesat ni satu buku pun tak ditulis. Imam Ibn Taimiyah bukan tidak boleh dikritik. Beliau tidak maksum. Beliau bukan rasul. Coba dengar kata-kata muridnya yang sangat hebat. Imam Ibnul Qayyim itu murid Ibn Taimiyah. Murid yang paling tinggi rankingnya. Mengikuti jejak langkah tuan gurunya. Tapi beliau pernah berkata, "Uhibbu Syaikh al-Islam Ibn Taimiyah, walakinnal haqq ahabbu ilaihi minhu." Ustaz cukup pegang prinsip ini. Kata Ibn Taimiyah, kata Imam Ibnul Qayyim kepada gurunya Ibn Taimiyah, "Aku cinta Syekhul Islam Ibn Taimiyah. Tetapi terhadap kebenaran aku lebih cintai daripada mencintai guruku itu." Ini dia. Sebab beliau tahu Ibn Taimiyah pun manusia biasa yang boleh buat silap. Orang yang berfikiran positif di antara contohnya, dia akan melihat kebaikan orang yang sekian banyak. Itu yang dia lihat. Sedangkan orang yang berfikiran negatif, dia selalu saja lihat kesilapan seseorang yang 1, 2, 3 ini. 1, 2, 3 kesilapan, itu yang dia fokus. Kebaikan orang yang beribu-ribu ini dia lupakan. Hati-hati. Itu orang yang tidak baik. Itu orang yang tidak baik. Orang yang baik, dia selalu berfikiran positif. Bila melihat seseorang yang banyak buat kebaikan, dia fokus kepada kebaikan orang tersebut yang sekian banyak.
Tapi sesekala, kadang-kadang dia tercakap agak kasar. Lalu orang yang berfikiran negatif, dia ambil kesilapannya, yang sekali dua kali itu, ribuan hari yang dia telah berdakwah dirupakan. Ribuan hari, puluhan tahun dia berdakwah, mengajak manusia ke jalan Allah. Dia tak pandang langsung. Kesilapan 2-3 kali itu yang jadi fokus. Itu di antara contoh orang yang berfikiran negatif. Jangan jadi orang macam itu. Bahaya. Sebab bagi kita yang maksum hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para nabi yang lain. Hatta Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, sahabat utama, pun tak pernah kita katakan mereka maksum. Apalah lagi kita. Imam Ibn Taimiyah juga pernah dipenjara, tetapi begitu keluar dari penjara, lalu tersebar luas ilmunya ke serata dunia. Imam Ibn Taimiyah ni, dia punya majmuk fatwanya sampai 25 jilid, 28 jilid. 28 volume. Itu pada satu topik. Himpunan fatwa Imam Ibn Taimiyah. Macam mana dia menulis? Ini belum lagi kitab-kitabnya yang lain. Al-Sarakhsi dikurung dalam perigi buta. Beliau berjaya menghasilkan 20 jilid kitab dalam ilmu fiqh. Imam Ibnu Al-Athir lumpuh, paralyzed, mati sebelah badan, diserang angin ahmar, tetapi mampu mengarang kitab Jami'ul Usul wa Nihayah, kitab hadis yang paling masyhur dan sangat berguna. Pengarangnya lumpuh, paralyzed. Kita yang tak lumpuh ni tak buat apa-apa. Allahu Akbar. Kerja menyalahkan orang saja. Berhentilah sebelum Allah panggil ke pangkuannya. Ibnu Al-Jauzi dibuang negeri dari kota Baghdad. Akhirnya menjadi orang yang paling pakar dalam ilmu qiraat yang 7. Qiraat, baca Quran, dia ada 7 qiraat. Walaupun beliau dibuang dari Baghdad, kota yang penuh dengan ilmu, Allahu Akbar walillahil hamd. Mengapa setelah kita sebut kehebatan Imam Ibn Taimiyah, kehebatan Imam Ahmad Ibn Hanbal, kehebatan ini, lalu kita sebut Allahu Akbar walillahil hamd. Dia ada falsafah itu. Itu sebabnya menjadi amalan setengah orang kita. Kalau seseorang itu berpidato, bersemangat, membawa hujah demi hujah, lalu dia punya follower dan pengikutnya mengatakan Allahu Akbar. Dah betul lah tu. Maksudnya, bila kita memuji seseorang akan kehebatannya dalam bidang-bidang tertentu, kita ucap Alhamdulillah, falsafahnya, rahasianya, hikmahnya hebat,
bagaimanapun kamu, namun Allah lagi hebat. Nah, itu dia punya falsafah. Allahu Akbar. Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila beliau berjalan mendaki bukit, beliau sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Oleh sebab itu bila kita naik tangga ke, naik lift ke, sebut Allahu Akbar. Tinggi macam manapun, makin membesar bagaimanapun aku, namun Allah lagi besar. Sebaliknya apabila kita, Nabi Muhammad sedang menurun lembah, menurun bukit, pergi menuju ke lembah, Nabi akan ucap Subhanallah, Subhanallah. Maknanya, Maha suci Allah daripada kerendahan. Maha suci Allah daripada kecacatan. Maha suci Allah daripada keaiban. Sebab aib, rendah, itu semuanya adalah hina. Maha suci Allah daripada kehinaan. Yes. Lama Ustaz bercadang tak buat satu buku dengan topik rahasia di balik setiap zikir. Dengan maksud itu, mengapa keluar rumah kita baca Bismillah tawakkaltu 'ala Allah? Mengapa kita apabila menyembelih binatang Bismillah Allahu Akbar? Semuanya ada rahasia. Mengapa bila kita musafir kita baca ayat Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin? Tapi tak sempat dengan kitab-kitab yang lain. Tak usah ditanya ya. Ustaz memang belum mula lagi, cuma ada cadangan. Sebab bila kita berzikir, kita faham makna dan falsafahnya akan semakin sebati dan menjadi jati diri kita. Itu sebabnya mengapa kata Nabi, bila kamu lihat turun hujan, baca ini. Bila kamu lihat pokok kamu berbuah, berbunga, baca ini. Mengapa apabila kamu melihat orang yang cacat, hendaklah kamu sebut Subhanallah. Mengapa? Maha suci Allah dari kecacatan. Jangan dihina. Mengapa kita lihat orang yang handsome, yang cantik, baby yang mungil, comel, gemuk, mengapa kita sebut Masya Allah? La haula wa la quwata illa billah. Atau kita sebut Barakallahu fiik bila kita mengkagumi seseorang. Semua ada rahasia. Kalau ada buku macam itu lagi bagus. Tapi cukuplah. Mengapa bila ditimpa musibah kita ucap Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terima kasih pada jemaah yang selalu doa, mudah-mudahan Ustaz panjang umur, dapat bimbing kami. Terima kasih. Komen-komen bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa. Selesai ceramah Ustaz baca. Ustaz jawab setiap salam. Ustaz ucap Alhamdulillah bila ada rasa terima kasih. Semuanya itu barangkali Ustaz diberi kesihatan. Terima kasih. Ustaz juga doa yang sama untuk bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian.
Sebab prinsip kita antara guru dengan murid mesti ada saling sayang menyayangi, tolong menolong untuk mendapat keredaan Allah, sehingga kita terhindar daripada perkara-perkara yang tidak diinginkan. Jika kamu ditimpa suatu musibah secara tiba-tiba, maka lihatlah musibah itu dari sudut positifnya. Orang yang ditimpa penyakit, termasuk COVID-19, mengapa para sahabat bila ditimpa penyakit atau musibah ucap Alhamdulillah sampai 4 kali? Semua ada rahasianya. Kali pertama, karena Allah sayang dia. Sebab ada hadis, innallaha idza ahabba imra'an ibtala. Allah apabila sayang pada seseorang, dia uji orang itu. Yang kedua, begitu dia dapat musibah, dah ada alasan bagi Allah untuk hapuskan dosa-dosanya. Terima kasih lagi, alhamdulillah. Yang ketiga, berpulang untuk sabar. Sebab orang sabar ganjarannya unlimited, bighairi hisab. Yang keempat, alhamdulillah. Karena musibah sakit ini bukan musibah agama, dia hanya musibah dunia saja. Tak dosa pun, malah dosanya diampuni oleh Allah. Musibah dunia saja, alhamdulillah. Coba lihat, begitu sikap para sahabat. Itu di antara contoh orang yang senantiasa berfikiran positif. Berbeza dengan orang yang jahil. Musibah saja menyumpah-nyumpah. Allahu Akbar. Beza sangat orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Kalau dapat nikmat justru ucap alhamdulillah, itu pun sekali. Para sahabat yang faham dan berfikiran senantiasa secara positif, mereka ucap sampai 4 kali alhamdulillah bila ditimpa musibah. Apalagi bila dihubung kaitkan dengan berbaik sangka dengan Allah. Apa kata Allah terhadap orang yang berbaik sangka terhadap Allah? Ana 'inda zanni 'abdi bi. Aku akan perlakukan hambaku sesuai dengan sangkaannya terhadap aku. Bila bersangka baik terhadap Allah, akan baiklah akan dia perolehi. Kalau buruk sangka dengan Allah, akan buruk pula lah padanya. Kita pernah sebut sebelum ini satu istilah yang cukup dikenal. You are what you think. Awak akan dapat sesuai dengan apa yang awak fikirkan. Dia ada kaitannya dengan berfikir secara positif. Allahu Akbar. Islam agama yang komplit, lengkap. Allahu Akbar. Sebabnya Islam perlu didalami. Setuju tak bapak-bapak dan ibu-ibu? Semakin banyak ilmu Islam kita miliki, kita semakin terasa faedahnya, kegunaannya. Membuat jiwa kita lapang, tenang. Sebagaimana komen salah seorang jamaah dari Johor. Ustaz, untunglah sudah sekian lama saya, bukan lama pun, baru setahun mendengar panduan-panduan dari Ustaz. Saya sekarang ini tidak jadi
pemarah lagi. Dapat sabar. Untunglah banyak mendengar. Itu betul kata-katanya. Saya sekarang jadi orang yang dapat bersabar. Tak macam dulu. Ada kaitannya dengan ilmu. Apalagi Allah berfirman pada ayat yang ke-10 dari surat Az-Zumar, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Allah akan beri ganjaran pada orang yang sabar tanpa hisab. Ada yang mengartikan masuk syurga tanpa hisab. Ada yang pula yang mengartikan dia akan dapat ganjaran yang tidak ada limitnya hisabnya. Tidak ada limitnya, tidak ada batasan ganjaran yang dia akan perolehi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sedikit tambahan, semakin banyak kita mempelajari agama, betul tak kita terasa semakin banyak tentang agama yang kita belum tahu. Iya. Itu sebabnya kata Sayyidina Ali, memasukkan ilmu ke dalam minda, memasukkan ilmu ke dalam akal, tak sama memasukkan sampah ke dalam tong sampah. Tak sama. Memasukkan sampah ke dalam tong sampah ada limitnya. Penuh. Tak boleh masuk lagi. Tekan macam mana pun tak boleh masuk. Itu memasukkan sampah dalam tong sampah. Tetapi memasukkan ilmu ke dalam minda, semakin ditambah ilmu, semakin terasa. Banyak lagi yang kurang rupanya. Coba lihat tafsir, baru 2 juz. Masih 28 juz lagi kita belum tahu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jika kamu ditimpa suatu musibah secara tiba-tiba, maka lihatlah musibah itu dari sudut positifnya. Kita dah jelaskan. Jika kepadamu disuguhkan segelas lemon, segelas minuman limun atau lemon, maka masuklah ke dalamnya sedikit gula. Jika kamu dihadiahkan seekor ular, maka ambillah kulitnya yang sangat tinggi nilainya dan tinggalkan sisanya. Dagingnya, perutnya buang. Itu yang dimaksudkan, apa saja yang kita hadapi, tengok dari sudut positifnya. Tengok dari sudut positifnya. Jika kamu digigit oleh kalajengking, ketahuilah bahwa ianya, gigitan kalajengking itu adalah penawar yang sangat berkesan untuk melawan bisanya ular yang berbisa. Begitu kata pengkaji. Wallahu a'lam. Sungguh tepat firman Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 216. Memanglah tulisan ini pendek, tapi pembahasannya boleh sampai berjam-jam kalau kita mau panjangkan. Begitu hebatnya ilmu dalam Islam. Boleh ditinjau dari berbagai angle. Ini belum lagi kita tafsirkan ayat ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa 'asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa 'asa an tuhibbu syai'a
wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Dengar baik-baik terjemahan. Boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal ia amat berguna bagimu. Dan boleh jadi pula kamu menyukai sesuatu padahal ia amat buruk bagimu. Allah mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui. Allahu Akbar. Melalui terjemah harfiah saja, literal translation, kita dah faham dah. Ada kemungkinan kamu suka pada sesuatu, sebenarnya dia buruk bagimu. Sebaliknya ada kemungkinan kamu tengok benci, tapi di balik kebencianmu itu banyak terdapat kebaikan di dalamnya. Allah tahu yang kamu tak tahu. Bila kita dah yakin Allah tahu segala-galanya yang kita tak tahu, ikut sajalah apa kata Allah. Mengapa masih degil? Mengapa degil? Allah tahu sedangkan kamu tak tahu. Ilmu Allah. Kita dicipta oleh Allah. Dia lebih tahu daripada diri kita. Itu sebabnya apa saja yang Allah katakan dalam Al-Quran, ikut sajalah. Cuma macam mana anda ikut Quran? Karena sikap kita tak mau tahu apa yang ada dalam Quran. Yang kita tahu baca saja. Menolong ke? Baca saja. Ustaz tak nafikan baca Quran ada pahala. Cubalah bapa-bapa dan ibu-ibu, cuba ajak kawan-kawan yang lain yang kerjanya minta ikuti Google Meet, Webex, Zoom untuk baca Quran. Sekian juzuk satu orang. Bagus. Doa bersama, bagus. Tapi Ustaz yakin ada lagi yang lebih bagus. Ikut Zoom, tapi dengar ceramah. Adakan satu penceramah. Ustaz ke, ustazah ke, share pada semua. Ustaz tu pun menjelaskan. Buat soal jawab. Yang itu tu confirm dibolehkan. Sebab itu ilmu. Tapi baca sekian hadiah kepada orang yang sudah mati. Ustaz tak mau cakap banyak perkara inilah sebab perkara ini khilaf, tapi yang jelas tidak pernah dilakukan oleh Nabi dan para sahabat. Tapi memberi penerangan dengan apa cara pun, semalam Ustaz dah jawab dah. Tentang kata-kata Abdullah bin Mas'ud yang melarang sahabat-sahabat, wahai sahabatku sekalian, baju Nabi belum lagi lusuh, pinggan mangkuknya belum lagi pecah, kamu dah buat perkara-perkara yang Nabi tak suruh.
Baca subhanallah 100 kali. Baca la ilaha illallah 100 kali. Jangan buat macam ini. Itu tegahan Abdullah bin Mas'ud, sahabat. Samalah kalau dijadikan Zoom pula. Tapi kalau Zoom itu macam ini, memberi penerangan, semua orang dengar. Bukan hanya di Malaysia, tapi juga di Singapura, Brunei, Indonesia. Malah Ustaz juga dapat feedback dari Amerika, dari Australia, dari London. Semua orang dengar. Yang ini confirm tak salah. Sebab dia penyebaran ilmu. Hadirin dan hadirat, tolong buat program macam itu lagi bagus dan tak perlu dipertikaikan. Kembali kepada ayat. Itu sebabnya para ulama berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wanita dikawini atas 4 sebab. Karena kecantikannya, karena kekayaannya, karena keturunannya, dan karena agamanya. Fazfar bidzatid din taribat yadak. Utamakan faktor agama, pasti kamu beruntung. Tak salah cari orang yang handsome, cari pasangan yang cantik, rupawan, tak salah. Tak salah dapat pasangan orang yang kaya dan anak orang yang punya kedudukan. Zuriatnya orang-orang baik belaka. Tapi jangan sampaikan ini didahulukan daripada agama. Utamakan orang yang agamanya baik. Pasangan agamanya yang baik. Walaupun barangkali kurang cantik, walaupun barangkali kurang kaya, walaupun barangkali dari keturunan orang-orang biasa, faktor agama hendaklah dilebihkan. Itu confirm. Demikian juga sebaliknya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila datang kepadamu wahai para wali, maknanya wali nikah, ayah atau atuk atau uncle yang ingin meminang, yang tertarik dengan kamu punya anak ke, kamu punya cucu ke, kamu punya anak saudara, yang kamu sebagai wali, yang datang itu baik agamanya dan baik akhlaknya, terimalah segera pinangannya itu, pasti kamu akan beruntung. Jadi sama ada memilih pasangan sebagai isteri ke, sama ada memilih pasangan sebagai suami ke, faktor agama dan akhlak hendaklah nomor 1. Jangan utamakan faktor lain. Nah, bila dah terjadi perkahwinan, menjadi suami isteri, sudah hidup sekian lama, ada saja masalah. Sebab isteri bukanlah maksum. Terkadang dia terlambat menyediakan makanan. Terkadang-kadang dia berbuat sesuatu yang kita kurang senang. Ayat menyebut, barangkali apa yang kamu benci itu dengan sikapnya sesekali begini, padahal
itu adalah lebih baik bagimu. Dan barangkali apa yang kamu selama ini sanjung dengan kecantikannya, dengan pakaiannya yang tidak mendedah, yang tidak menutup aurat, kamu suka. Sebenarnya itu membawa keburukan bagimu. Sebab kamu boleh dicop sebagai dayus apabila tak tegur. Dia ramah dengan laki-laki lain. Sedikit pun tidak ada rasa cemburu. Kamu merasa senang. Sebab dengan hubungan baik isterimu dengan orang-orang tertentu, kamu dapat income mengalir dengan deras. Okey, dari satu sudut, itu yang kamu suka. Sebab kamu seorang lelaki mata duitan. Tetapi di balik itu tuh, ada janji yang cukup mengerikan. Lelaki dayus tidak layak menghidu keharuman syurga dari jarak ratusan tahun. Jangankan masuk syurga, menghidu keharuman syurga pun tak layak. Ringkasnya, sama ada isteri berbuat perkara-perkara yang tidak menyenangkan, jangan dilihat dari sudut tidak menyenangkan saja. Barangkali di balik itu ada kebaikan. Jangan hanya lihat sedikit kekurangannya itu, lalu dilupakan kebaikannya yang sekian banyak. Hai para suami, kamu yang melihat kesalahan istri yang sedikit itu, lalu kamu besar-besarkan, kamu kira kamu laki-laki sempurna sangat ke? Yang barangkali di mata istri juga banyak kekurangan, tapi istri diam saja. Pemarahlah, suka membelasahlah. Lambat beri saraan hiduplah. Jahat dengan anak-anaklah. Istri tetap taat. Dia tidak melihat kekuranganmu itu sebagai alasan untuk membenci, minta cerai. Tapi awak pula melihat istri, apalagi yang telah berhasil mendapat zuriat, satu pernilaian, yang begitu sakit ketika melahirkan anak, yang tidak tidur waktu malam karena melayan anak, sedangkan kamu pula mendengkur. Tak lihat kebaikan-kebaikan itu. Yes, itu di antara maksud yang kalau kita boleh bawa. Jangan lihat satu perkara yang kita suka itu, maknanya dia baik belaka. Dah, ada kemungkinan. Apa yang kita lihat baik itu tak baik sebenarnya. Apa yang kita lihat tak baik itu sebenarnya baik sebenarnya. Ini yang dimaksudkan dengan kita hendaklah senantiasa berfikir positif. Hadapilah kehidupan yang sementara ini dengan sikap optimis. Jauhilah sikap pesimis. Kita dah jelaskan makna pesimis dan optimis. Optimis selalu ceria menghadapi sesuatu, penuh dengan harapan, berbeza dengan orang yang berfikiran pesimis. Dua orang penyair dipenjara oleh kerajaan Perancis. Sebagai contoh, dua orang penyair dipenjara oleh kerajaan Perancis. Cuma seorang penyair berfikiran positif. Yang satu lagi penyair berfikiran
negatif atau pesimis. Ketika kedua-duanya mengeluarkan kepala mereka di jendela penjara, tingkap penjara dapat melihat ke arah luar. Penyair yang optimis melihat ke arah bintang lalu ketawa. Senyum. Dilihat bintang. Lalu ketawa. Sedangkan seorang lagi penyair yang pesimis melihat ke arah tanah jalan yang berada berhampiran dengan penjara lalu menangis. Lalu menangis. Satu kiasan yang cukup cantik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Presiden Indonesia pertama, Bapak Soekarno, pernah berpesan supaya kita berfikiran positif atau optimis, gantung cita-citamu setinggi bintang di langit. Oh, kita dulu waktu sekolah menengah, di antara idola kita dalam hal berpidato, bercakap, selalu kita hafal kata-kata Soekarno. Gantung cita-citamu setinggi bintang di langit. Nah, ini membuat kita optimis. Sungguh tepat perkataan Winston Churchill, seorang yang pesimis. Apa kata beliau? Seorang yang pesimis nampak kesukaran, nampak kesusahan dalam setiap peluang. Orang yang berfikiran pesimis, yang dia lihat itu kesukaran di dalam setiap peluang. Tetapi seseorang yang berfikiran optimis, dia senantiasa melihat peluang di dalam kesukaran. Sukar memang duduk 1 jam lebih, tak bergerak di depan televisyen, di depan laptop, di depan. Tapi orang yang berpikiran positif, berpikiran optimis, dia melihat fadilat dan kelebihannya menambah ilmu. Sebab Nabi bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Siapa bersungguh-sungguh menambah ilmu, pergi ke majlis ilmu, termasuk ilmu melalui online, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Jangan diartikan jalan meniti itu saja lancar, bukan. Dengan ilmu membuat akidah kita murni tauhid. Itu syarat utama untuk masuk syurga. Dengan ilmu juga membuat amal kita diterima oleh Allah. Sebab kita tahu macam mana cara ibadatnya Rasul. Itu maknanya dengan menambah ilmu, Allah permudahkan bagimu jalan menuju ke syurga. Sungguh cantik. Kata-kata, kalau tidak salah ini pernah menjadi Presiden Prancis, Winston Churchill. Wallahu a'lam. Bapak-bapak dan ibu-ibu, cukuplah sampai di sini dulu. Topik kita yang cukup baik sebenarnya kalau kita mau fikir. Berfikirlah secara positif. Jangan sebaliknya. Kita coba untuk jawab satu soalan yang datang pada pagi ini. Pak Ustaz, maaf mengganggu masa Ustaz. Saya Rafi'ah hendak tanya Ustaz.
orang yang dah meninggal dunia, masa hidupnya tak bayar zakat emas. Macam mana ndak? Tolong Ustaz. Hadirin dan hadirat. Dalam ilmu fiqh ada istilah zakatul huli. Zakatul huli. Tahu Ustaz? Zakatul huli maknanya zakat perhiasan. Tapi ada kadarnya pula. Barulah perhiasan itu perlu dizakatkan. Dia apabila melebihi daripada perhiasan biasa untuk satu-satu tempat. Kalau kita memiliki beberapa perhiasan yang melebihi daripada batasan-batasan tertentu, tak perlu keluarkan zakat. Hanya punya satu gelang, yang punya satu dua cincin, 2-3 gelang, itu bukan huli, perhiasan yang mesti dizakatkan. Tapi apabila punya emas sampai ke siku, gelang, antai leher sampai 10, anting-anting emas pula sampai 20, kalung pula, Masya Allah, itu wajib dizakatkan. Jadi lihat keadaan, andai kata yang meninggal itu orang yang punya perhiasan emas tapi tidaklah banyak, menurut adat biasa, itu biasa orang punya macam itu, semua orang punya macam itu. Tapi apabila dia memiliki perhiasan yang banyak, baru diwajibkan mengeluarkan zakat. Yes, andai kata dia mempunyai perhiasan emas yang banyak, dia tidak keluarkan zakat, dia wajib keluarkan zakat. Dia ambil dari harta peninggalannya, kalau ada. Sebab zakat itu adalah hak orang asnaf yang dia tidak bayar. Oleh sebab itu, zakatnya mesti dikeluarkan. Demikian juga bagi orang-orang yang dulunya tidak keluarkan zakat, padahal cukup nisab dan haul. Dia perlu kaji balik. Berapa tahun dulu dia tak keluarkan zakat? Keluar sebelum dia mati. Keluarkan. Sebab itu tidak berakhir begitu saja. Sebab itu hak asnaf. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Apalagi Ustaz dalam sejak tadi malam lagi sudah terlibat dengan satu program Gasma yang kita panggil dengan retreat Gasma yang dihadiri oleh wakil-wakil Gasma dari seluruh tanah air sedang berhimpun sekarang ini. Ustaz juga perlu menghadirinya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah,
Perbaikilah agama kami sebab ialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan kami. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya kami semua akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami. Dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak pengajaran dari motivasi yang telah disampaikan pada pagi ini dengan topik berfikirlah secara positif. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan ya Allah untuk senantiasa berbaik sangka, berfikiran positif demi kebahagiaan kami di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.